Хъазахъхъы традицитӕ, истори ӕмӕ фольклор рохуаты ма ныууадзын ӕмӕ иннӕ адӕмыхӕттыты семӕ базонгӕ кӕнын. Ахӕм программӕмӕ гӕсгӕ Архонкӕйы станицӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ хъӕуы 180 азы юбилей. Уазӕгуаты сӕм ӕрцыдис Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Бӕрӕгбоны тыххӕй ма радзурдзыстӕм, фӕлӕ уал ныртӕккӕ та станицӕйы ӕрвылбоны царды тыххӕй. Ӕхсаргардӕй арӕхстджынӕй пайда кӕнын ацы сывӕллӕтты разӕнгард кӕнын нӕ хъӕуы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыры рӕстӕг зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсынц. Цыргъагимӕ арӕхсыны дӕсныйад сӕм цымыдисаг кӕсы. Ацы предмет скъолайы программӕйы нымад у ӕппӕты ӕнахуырыл. Кто нас учит шашкой заниматься, вот Николай Николаевич. Нӕ ахуыргӕнӕг нын равдыста хъӕдӕй конд ӕхсаргӕрдтӕ. Загъта нын, ӕркӕсут сӕм ӕмӕ уӕхи бафӕлварут. Хъазахъӕгтӕ дзы куыд архайдтой, уый нын бацамыдта. Уӕдӕ ехсӕй раст пайда кӕнын дӕр нӕхи ахуыр кӕнӕм. Ӕппынӕдзух хъӕуы хиуыл кусын, науӕд дӕ ахуыр фӕдзӕгъӕлы уыдзӕн. Урочытӕ къласы цӕуынц сӕрмагонд ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Лӕппуты ӕмӕ чызджыты зонгӕ кӕнынц хъазахъхъӕгты культурӕ ӕмӕ цардыуагимӕ. Ахуырдзаутыл стыр хӕс ӕвӕрд ис, сты Архонкӕйы станицӕйы фидауц, фӕархайынц сӕйраг бӕрӕгбӕтты дӕр. Ахадгӕ бавӕрӕн хӕссынц хъазахъхъӕгты ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Стенды мы выставили с определенной целью. Стендтӕ равӕрдтам иу нысанимӕ, цӕмӕй адӕм кӕсой ӕмӕ зонгӕ кӕной темӕ. Ныртӕккӕ нӕ фӕнды аллейӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл скӕнын. Станицӕйы хъӕбатыртӕй чи кӕм службӕ кодта, уыдӕттӕ радзурын. Уӕдӕ нӕм ис, граждайнаг хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдон дӕр. Ӕвзӕр уа, хорз уа, уый у нӕ истори, уыцы адӕм хъахъхъӕдтой нӕ Фыдыбӕстӕ. Куыд сӕ хъуамӕ ферох кӕнӕм? Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ Архонкӕйы станицӕйы тохы быдырмӕ ацыд 1500 адӕймаджы. 700 адӕймагӕй дзы фылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕм нал сыздӕхтысты. Владимир Кириченкойыл цӕуы 91 аз. Хӕсты заман хӕцыд Венгрийы. Уыцы рӕстӕджы ӕвирхъау цаутӕ ныр дӕр ма йӕ цӕстытыл уайынц. Указание было уничтожить снайпера. Он много офицеров уничтожает. Радтой мын хӕслӕвӕрд рӕстдзӕвины амарын. Танчы бынмӕ бабырыдтӕн. Мӕхицӕн бынат куы ссардтон, уӕд ӕй хъахъхъӕнын райдыдтон. Ӕнӕхъӕн бонмӕ йӕ нӕ раиртӕстон. Райсомӕй мӕ каскӕ ӕвиппайды мӕ сӕрӕй куы рхауд, уӕд мыл алыхуызон хӕцӕнгарзӕй ӕхсын райдыдта. Люкмӕ сбырыдтӕн, немыцаг танкисттӕ кӕцӕй бырыдысты, уыцы люкыл схуыссыдтӕн ӕмӕ мӕ къахыл тӕвд схъиуӕггаг суад. Мӕ галиу къахы фадыг, стӕй уӕд буар дӕр басыгътон. Ӕндӕр тохты чи басгуыхт, уыдоны дӕр станицӕйы хорз хъуыды кӕнынц. Уыдон сты фыццаг ӕппӕтдунеон ӕмӕ уӕрӕсейаг-япойнаг хӕстыты архайджытӕ. Архонкӕйы аргъуаны хъӕбатырты номыл сӕвӕрдтой мармӕрӕй конд къӕйдуртӕ. Уӕвгӕ, Александр Невскийы аргъуанӕн йӕхицӕн дӕр хъӕздыг истори ис. Бындуры нывӕрд ӕрцыд 180 азы размӕ, ӕртынӕм азты йӕ фехӕлдтой. Бӕстыхайӕ цы баззад, уый бындурыл 2001 азы самадтой ног аргъуан. Йӕ ног райрӕзтыл бацархайдтой станицӕйы ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр. Фӕллой кӕнынӕй та сӕ уӕвгӕ ничи амбулдзӕн. Зӕрдӕргъӕвдӕй фыдӕбон кӕнгӕйӕ, станицӕйы цӕрджытӕ ныфсджын сты сӕ сомбонӕй. Брытъиаты Феликс, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.